Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Valentine ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Valentine wa nø shvnaq nò kvt mònggv̀n vsvng shvngbeí February 14 ni taq shvngbeí dǿmsháì we íe. Saint Valentine ò lvpat mvshv́r svng èyv̀ngaq nò dvgvp taq svng shóngnøt vzø̀m we vsvng rì kaq roqgar we Saint Valentine nø Roma myuq taqkèní shànshér we shvrúngshú jàò tiq gǿ í yà ngì. Roma gv̀mzø̀ koqkv́m pè vní pè wa pè Claudius bvt taq kv́m vsvng rì kaq shvnip shvna rò we rvtø̀ Saint Valentine gø taq mò nø dvki vrè we vhǿm yà ngà we mvtaq kv́mnøt tvrà dang nvng cing nø Flaminia we tvrà mvdv̀mø vgo tuq nò nø shaq nò we vhǿm yà ngà. AD 750 nǿng taq Saint Valentine svng vpǿ shvri ngò we taqkèní ang svng shvt yà ngà we shvrà taqni shvngø̀mrérì taqkèní noqngø̀m chø̀m tiq lòng svng vrvng yà ngà. Valentine wa we ang bø̀ngò lvjø̄m nø wala kùngà zaq we wa nø lvjø̄m lúnshì we íe. Ang lvpvtshì bǿì mèpvng mònggv̀n vsvng rì taq svng shóngnøt vzø̀m we vsvng rì shvngbe nø Saint Valentine ang kaq nøt mvcø̀n kùngà rì dvzaqshì nø jolún we kùngà svng røtnímshì ráì we íe. Ya February 14 ni taq shóngshì we kàru shvlangshì we tóng laqyà tiq lòng bø̀n ráì we nø cacèrì nø zø̀ng we rv̀ngtúng taq shóngshì kà tv́ngshìlv́m mvlú nò we ínìgø Saint Valentine angò bóy angni taq vrá vhøm lú nìe wa we kv́mnøt kèní zǿmshì we bø̀n ráì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.